ate si mbelin nemani kam ku i je me aku erdahin teruh perkuahndu. Mari sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna kita ngelakoken kebaktin secara online i jabunta sekalak-sekalak, keikutsertanta i bas kebaktin enda nambahi keriahen man banta kerina. Kerna momo enda enggo ipeseh sekretaris runggunta ku WA serayan, janah serayan kari i bas PJJ-nta masing-masing mpesehsa ka ku WA PJJ-nta. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah siperingeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharun si membangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita mpesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Asa bancina perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 221, bagin si pemena ras si peduaken. I bas gelar Tuhan Bapa si erkuasa, nandangi kerina doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari. I bas kerembaken Kesah Si Badia, si ngkawali peberkat ras perpulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngerandasken, labo manteki dingen nuan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras rende kita i bas Kitap Ende-endenta nomor 187 ayat 1 seh 2. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Adi dua telu kalak gia tutus pulung i bas gelarNa, reh me Ia ku tengah-tengahna, sabap enggo ipadankenNa. O Tuhan, kupindo Kamlah saja, nemani geluhku tiap jam. Amintaken tisik saja gia, la ateku erleka ras Kam. Perpulungen kundul. Pujin man Tuhan si mpelimbarui geluh manusia. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen mpelimbarui gerejanta, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakNa i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejaNa. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, tetap kami ipakeNdu jadi temanNdu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Ia kap Tuhanta. Kita me bangsa si ikelengiNa. Marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji dage Tuhan si tetap mpelimbarui gerejaNa alu ngendeken Kitap Ende-enden 374 ayat 1 seh 2. Berita kerna dosa manusia. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa, mpelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situduhken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Mari sipindo pengalemi dosa idur Dibata nari, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 345 ayat 1 seh 2. Perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken katana man banta si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita, Kuperidi kam maka bersih bagi salju." Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas. Malem ateta perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta si ibabai song leaderta. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, ikutkenlah katana. Geluh palimbarina, rembak kita ras Dia. Megati meganjang ukur, nogan nimbak katana. Ia dungna latih rukur, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, malang erlajar bana. Imberat bebas geluhta, menahang diri ras Ia. Perpulungen kundul. Gundari enggo seh ku ngoge Kata Dibata. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Si ibuat i bas 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17. Bagenda kata Tuhan. Serayan Dibata. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban mbangunkenca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunkenca. Sebab la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Yesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata, i bas ia majekken i babo palas e, ntah ka pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus. Sebab i bas wari e pagi ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api e pagi uga kin si tuhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas ia majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah. Tapi ia iselamatken nge bagi kalak si ipulah i bas api nari. Ma itehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata, dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e. Sebab rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari dage ras kita ertoto guna ndengkehken kerna Kata Dibata i bas minggu enda. Ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Bapa si ni Surga, igejapken kami kehadiren Tuhan, pegegehi kami, pengasup kami seh ka paksana pe bas paksa enda. Kami enggo sikap guna megiken KataNdu, Tuhan. KuasaiNdu kami, pimpinndu kami. Selalu pendahin kuasa KesahNdu si Badia. Ngerana Kam man kami, sebab kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia, si nibuat i bas kitab 2 Raja-Raja pasal 23, ayat 1 seh ku bas ayatna si pe-14-ken. Ogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. 2 Raja-Raja pasal 23, ayat 1 seh 14. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem, jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton. Itemani imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem. Subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen e si terdat i bas Rumah Pertoton. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan e, e maka ibahanna perpadanen ras Tuhan. Maka erkemalangen ia man baNa make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e. Janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton. Pedarat i bas Rumah Pertoton e nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e icilok raja i darat kuta Jerusalem deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan deherken Jerusalem. E me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera. Ibabana ku baluren Kidron i darat kuta. Icilokna, igilingna jadi abu jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton e me dilaki ras diberu, si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e diberu-diberu nunun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda, kerina batar-batar ingan persembahen si lit I belang-belang negeri e imelketina iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen si ipajekken Josua. Gubernur kuta e, e me arah kawes kerabangen si mbelin, adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi, si isikapken man teman imam si deban. Topet e me ingan ersembah man berhala-berhala i Baluren Hinom, pe imelketi Raja Josia. Si ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja guna nghamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen derken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari. Ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas rikutken ras batar-batar si ipajekken Raja Manase. I bas duana kesain Rumah Pertoton e iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e seh getem, jenari ia embekken ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon. Kemos, dibata bangsa Moab, ras Moloh, dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggelken Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna nghamati Dewi Asyera itabahna. Jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi siidah secara riwayat hidup, maka Josia diangkat menjadi raja sanga ia anak-anak denga, artina umur 8 tahun. Banci sibayangken adi sekalak umurna 8 tahun jadi pemimpin, kai nge akapndu si banci iangkatna? Kai nge akapndu si banci ietehna? Secara pengalaman pasti kurang, secara intelektual pe pasti kurang, secara kemampun pe pasti kurang. Alu kata si deban, Josia, segala sesuatu yang dia punya itu serba kurang. Tapi menarik sebab kai adi siamati kari bahwa ketika memang umurna enggo mulai memasuki 16 tahun, Josia mulai ia ngidah pentingna guna ndarami sura-sura Dibata. E maka mulai isuruhna piga-piga persuruh guna ndahi Imam si Mbelin. E maka icatat i bas kitab Raja-raja, maka tuhu-tuhu ia dungna jadi sekalak raja si la nimpang arah undang-undang Dibata. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, berbicara masalah reformasi, berbicara masalah uga merombak, tentu memang butuh sebuah keberanian. Labo banci sada reformasi jadi kalau memang tidak ada dasar yang kuat. Labo banci sada reformasi berlangsung tanpa sebuah ide. Banci piga-piga geraken muncul, tapi adi labo ibarengi oleh sebuah kekuatan, maka e dungna berakibat kurang baik. Sandingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Josia si nguda denga akhirnya membuat gerakan reformasi i bas kerajaan Juda. Menarik akap kami, i ja nari nge kira-kira gegeh guna ngelakoken reformasi, tentu memang menarik sebab kai? Sebab memang reformasi itu terjadi ketika apa? Ketika memang Josia mulai ngidah gulungen kitab undang-undang si ijumpai sekalak imam. E maka dungna adi siidah Josia dungna sewaktu Imam si Mbelin Hilkia ngataken maka enggo jumpa gulungen kitab, e maka langsung icaingkenna uisna ban biarna ia nandangi Dibata. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi siidah, adi sinehen, bas kitab 2 Raja-Raja pasal 22 ayat 11 siidah je langsung respon Raja Josia sewaktu memang ibegina maka kitab e, kitab gulungen e enggo idat, janah mulai lit pedah i bas Imam si Mbelin, bas ayat 11 pasal 22, minter icaingkenna uisna perban biarna. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, gerakan enda terus berlanjut, seh maka dungna sekali waktu ipepulung Josia kerina bangsana, e maka bengket ia ku bas rumah pertoton Tuhan. E maka kerina ibaba janah kemudian ibahan me sada perpadanen. Perpadanen e isina kai, emkap kai, bangsa enda patuh nandangi undang-undang Tuhan. Hal si peduaken si menarik siidah bas teksta wari si sendah emkap kai. Maka kenca memang lit perpadanen, mulailah tindakan-tindakan, ya. Pembersihan rumah pertoton ilakuken. Jadi reformasi tidak hanya sebuah pikiran tentang kitab suci, tapi uga situhuna memang lewat pikiran si enggo dat kita, lewat perjumpaan ras Kata Dibata i bas kegeluhenta, uga kita menindaklanjutisa dalam kehidupan nyata. Jadi labo hanya sebatas kita megiken Kata Dibata secara teori, tapi la ilakoken. Josia cukup luar biasa sebab kai? Sebab memang kenca perpadanen ibahanna, e maka langkah si peduaken mulailah terjadi pembersihan rumah pertoton. Kerina perkakas ipake guna nembah Dewi Asyera selama enda itutung, si peduaken, tiang-tiang berhala pe itutung, si peteluken, batar-batar persembahan iruntuhken. Termasuk sada batar-batar si ibangun Salomo pe keri-kerina iradasken. Kerina penembahan i bas rumah pertoton tuhu-tuhu dirombak habis-habisan. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Josia pasti ndatken gegeh. Erkiteken kai? Erkiteken kepatuhenna nandangi undang-undang Tuhan. Kalak si lit i bas undang-undang Tuhan, nina introitusta wari si sendah, enggo ibereken Dibata sada kesempaten, sada peluang man bana guna kai? Adi siidah bas introitusta ndai katakenna jelas, "Sendah kubereken man bandu kuasa," man kalak si memang iteruh kata Dibata, ibereken kuasa Dibata i bas dirina. Guna kai? Guna mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, reformasi itu terjadi, reformasi gereja itu jadi erkiteken kai? Erkiteken lit perjumpanta ras Tuhan. I bas sejarah gereja siidah Martin Luther adalah pribadi yang sangat erbebe. Ia erbebe tuhu-tuhu. Sewaktu memang pembangunan rumah pertoton si sangat luar biasa mewah. E maka mulai ikataken, "Adi tamakenndu senndu bas kantong persembahen, maka sewaktu ting nina sen ndai, maka jiwamu melompat ke api penyucian." Martin Luther erbebe, tuhu-tuhu ia mencari pimpinan Tuhan. Ia bergumul dengan kitab suci, seh maka dungna datna sada panduan i bas kitab suci yang mengingatkan dia tentang manusia hanya bisa selamat oleh karena iman, bukan karena persembahan. E maka dungna gerakan reformasi pe terjadi. Apakah memang memulai sebuah gerakan reformasi itu mudah? Tidak. Adi siidah perjalanan daripada kehidupan Martin Luther cukup berat di kemudian hari. Tapi pertanyaan, engkai maka ia megegeh, engkai maka ia ngasup, seh makana betul-betul dia mendapatkan serangan yang hebat? Jawabna kai? Erkiteken dia tetap setia kepada kitab suci. Sola Scriptura. I bas Minggu Reformasi, bas wari si sendah, kita juga tentu bertanya. Kita kerina secara pribadi lepas pribadi, apakah memang i tengah-tengah kegeluhenta kita juga sudah mulai mentransformasi spiritual kita, pas kal bagi tema wari si sendah, reformasi spiritual? Gereja tidak akan bisa membuat sebuah transformasi tanpa sebuah dasar yang kuat. Dasar yang kuat itu ada di mana letaknya? Ada dalam diri kehidupan anggota-anggota jemaat. Adi siidah Martin Luther sebagai pribadi mulai mengeluarkan isi daripada kebenaran firman Tuhan, e maka mulai tersalur, maka bengket ku bas piga-piga temanna, termasuk Calvin di Jenewa. Dan kemudian merambat di mana-mana. Akap kami kembali, jangan tanya. Terlalu panjang dan terlalu jauh. Reformasi itu dimulai dari mana? Jawabna labo sulit. Jawabnya itu dimulai dari diri kita, dari kesetiaan kita bergumul terhadap kitab suci. Meteh nge kita bahwa memang Kata Dibata menuntun kita ku bas dalen kebenaran. Kata Dibata e mpersingeti si lupanta. Kata Dibata e mandang si lepak. Mari sibenai gerakan reformasi itu dari diri kita sendiri. Labo man nehenen kalak si deban, labo man nehenen BP Runggun, labo man nehenen Serayan, tapi perubahan itu kita mulai dari diri kita sendiri. Dibata si masu-masu katana. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami. Josia menjadi orang yang sangat luar biasa berani percaya. E maka geraken demi geraken, tindakan demi tindakan ilakokenna. Bapa si ni Surga, kesetianna nandangi undang-undang Tuhan em erbanca ia pang. Keyakinenna bahwa pasti Tuhan nemani, mereken gegeh si luar biasa man Josia. Kami pe tek, Tuhan. Lewat kata si dengkehken kami, maka kami pe ngasup mengubah diri kami, mentransformasi diri kami. mereformasi keluarga kami. Terpuji, termulia Kam Bapa si ni Surga. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen Tuhan, asa bancina marilah ras-ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, radumken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras alu melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Perpulungen si mehamat, enggo kam banci kundul kerina, seh paksana genduari kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Tupung kita pepulung persembahen pengataken bujurta, ras kari kita rende bas Kitab Ende-Endenta nomor 181. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur i bas Roma pasal 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Tuhan saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Mari ras kita rende bas Kitab Ende-Endenta nomor 181, ayat si pertama saja. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku, kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, bage pe sekaligus kari bas doa syafaat. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur, Tuhan, ku adep-adepenNdu malem kel ate kami. Kejapken kami pemeliharaan Tuhan. Ikejapken kami luar biasa, Tuhan, nemani kami. Bujur Bapa si ni Surga. I tengah-tengah kebaktian si nilayanken kami, i bas paksa enda pe enggo kami pepulung kami persembahen pengataken bujur kami ku adep-adepenNdu. Pasu-pasu Kam, Tuhan, persembahen pengataken bujur kami enda. Erguna i bas dahin pebelangken beritaNdu si meriah. Tambahi Kam gegeh kengasupen man kami pe. Segelah erbeluhna kami nehken persembahen pengataken bujur kami ku adep-adepenNdu. Bapa si ni Surga, ertoto kami bas paksa enda, Tuhan. Nandangi gereja Tuhan i belang-belang doni enda. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga. Gelah gereja pe terus melihat cerminan dirina. I bas ia ngelakuken kegiatan misi. Yakin percaya kami, Bapa si ni Surga, maka gereja itamaken Dibata ku bas doni enda guna nehken sura-sura Dibata. Terpuji, termulia Kam, Bapa si ni Surga. Pasu-pasundu pe kerina jemaat Tuhan, segelah ia pe tetap ngidah ku bas kebenaren Kata Dibata, menjadi fundasi i bas ia ndehken, bage pe ndahiken dahin-dahin pelayan majekken kula ni Kristus. Segelah i ja pe reformasi terjadi. Tek kami, Bapa si ni Surga, adi katandu nggeluh i bas kami, maka gegeh e jadi gegeh kami, gegehndu jadi gegeh kami. Ngasup kami ngalaken tantangen guna menegakken kebenaran. Bagi kerina bapa-bapa reformasi gereja. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami bas paksa enda, Tuhan. Nandangi kerina kegiatan pelayanan gereja, Tuhan, selama pandemi COVID-19. Bahan Bapa si ni Surga maka setiap pelayanan si nisehken gerejandu mereken dampak, mpegegehi kerina ngawan ni perpulungen, petetap ukurna. Sebab labo lit gegeh bage pe kuasa si deban si lebih megegeh asangken kuasa Dibata, guna pengasup kami menghadapi setiap badai hidup. Pasu-pasundu pe bangsa ras negara kami, Tuhan. Pegegehi Kam pemerintah kami, Bapak Presiden kami, bage pe kerina kabinet si menjadi mitra i bas ia ndahiken dahin guna erbanca bangsa kami semakin baik i bas masa-masa si reh. Terpuji termulia Kam Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami. Pegegehindu kerina orang tua si i bas wari si sendah pe naruhken anakna ku bas lakon peridin si badia. Pegegehindu dingen pengasupndu pe ia kerina si sakit, Tuhan. Pasu-pasundu kerina ngawan ni perpulungen kami, baik si rawat i rumah bage pe si rawat i bas rumah sakit. Terpuji termulia kami, bas gelar Yesus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat, asa bancina marilah ras-ras kita kerina tedis bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanNdu mbangun kiniulin i bas gerejaNdu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas dalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Tuhan ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 323, ayat si pertama seh ku bas ayatna si peduaken. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat Perpulungen Tuhan, marilah ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras alu melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pemasu-masun si rehna i dur Dibata, Bapa si i Surga nari. Tuhan sumbul kemalemen atelah, gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kam, arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.